Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ syelilika saa 3 sya wĩoo, nĩenda kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũnengelelye maũvoo ala twakumbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nũkũtwalĩlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na nĩ katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũweta volisi nĩmanatũmĩie vinya mwingĩ wa katatũ. Manzo aiweta silikalĩ nĩyo yaũtũlwa mũtĩ kwa wanangĩko. Silikalĩ kũleana na maandamano ma ũlei, Azimio ithingĩlĩĩla mĩandamana mĩthenya ĩtatũ kĩatĩanĩsyo nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Nimrod Mbai kũweta kwĩ andũ manaetiwe Ũkamba kũandamana. Regina Ndambuki ĩkany'a Kalonzo ĩũlũ wa maandamano. Na Wavinya Ndeti nĩwaweta no nginya ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila ũkokitanwa naw'o Athi River na Mavoko. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nĩnaũthokya ngũmanyĩthye. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaumanĩa syĩko ila waweta ta sya kĩnyamũ ila inakũsiwe kyumwanĩ kĩĩ kĩũthela ĩtina wa ndongoi sya ngwatanĩo ya Azimio kũtwaĩsya maandamano isionĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya, na vala ene nthĩ kauta manavikĩie kwasya thayũ nthĩnĩ wa ĩseso ya mĩatĩanĩo ĩsu. Kalonzo nĩwamatũla mũtĩ maovisaa ma ũseseei, aiweta kana ta meũtũmĩka naĩ kwa kũtũmĩa vinya mwingĩ, vala kumanwa na kĩĩ waweta maovisaa ma ũseseei ta meũtũmĩka naĩ ũte na wĩa woo. Kalonzo aneenea kanisanĩ wa Full Gospel ũvonge wa Mwingi, vala evikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi aatĩanĩe na ndongoi kĩvathũkany'o evo Seneta Enoch Wambua, mũyũmbe wa Mwingi West Charles Nguna, ũla wa Mwingi ya Katĩ Gideon Mũliungi, spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo, ma MCA o vamwe na ndongoi ingĩ kĩvathũkany'o. Lina Mũsangi nĩwavika na atũmbanĩsya ngewa ĩsu. Ũneenea kanisanĩ wa Full Gospel ũvonge wa Mwingi, mũtongoi wa kĩama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ nĩwaweta kana maovisaa ma ũseseei ta meũtũmĩka ũte na mĩao, na vala waelesya kana koti wa nthĩ syonthe wa ICC ta wĩ ngũnũ kumana na nduuthĩ ila syendee na vala ene nthĩ kauta mavikĩĩte kwasya mathayũ kumana na kĩla ũkũweta ta maovisaa aa kwĩthĩwa maũtũmĩa vinya mwingĩ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩĩ. Hapa mnaweza kuhujumu hali ya demokrasia, mnaweza kuhujumu vile vile hali ya delivery of justice, lakini there is a higher court which sits at The Hague, and the rules of engagement are very clear. The person or persons bearing the highest responsibility, yani yule mwenye mamlaka, ikiwa ni juu ya timu ya polisi ambao wanaua wananchi kwa kupiga risasi kama swara, yule ambaye ametoa hiyo amri ndiye atakuwa held responsible and of course individual responsibility as well. O ta ũu nĩwakũlya ene nthĩ maendee na kwĩyumĩlya na kwĩkonĩa na mĩatĩanĩo ĩĩ ya mũuo ya kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto athingĩlĩĩle kana nĩ haki ya kĩla mwene nthĩ na kana ta ngwatanĩo ya Azimio maĩkĩĩe kana mĩatĩanĩo ĩĩ yaĩle kwĩthĩwa yĩ ya mũuo. Kama maandamano hayako ndani ya katiba, I would not come and tell you tufanye maandamano. No. Because it is clear, the right to picket, the right to demonstrate, it is there. The only condition, ukifanya maandamano, usibebe silaha. I want to thank the people of Makueni in this region. Walitupokea vizuri zaidi, lakini polisi walikuja kuandamana. Kwa maandamano ya amani, polisi na sio yao. Kwanza wakafanya kuhujumu katiba, wanaweka roadblocks, Kalonzo asifike Wote. Kũandamana nĩ haki ya Mũkenya. Tũnaendie Makueni, party leader, asikalĩ masya, vaa twĩw'e mũikalike Wote na mũikanene. Kweli mũndũ no avĩte kũtembea Kenya? Twathi twethĩa road block, twewa vaa mũũvĩta mũthi ata mwenete maandamanonĩ. So kusema ukweli, katiba ka Kenya kala kanenganae freedom of movement, freedom of association, freedom of demonstration, nĩkendee kwanangwa. Uharibu wa mali unatokea kama mlolongo, kwa sababu polisi walikuja kuandamana, wakampiga kijana Dennis, alikuwa anaitwa Denu, bunduki kichwa. Wananchi wa Mlolongo kuona hivyo wakapoteza fahamu and they became violent. Seneta wa kaunti ĩĩ ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua nĩwaweta kana ethĩwa silikalĩ ĩĩ ya Kenya Kwanza nĩyemetwe nĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ, nĩyaĩle kwĩvetanga ovisinĩ. So if the government that is in place, and I have said before, and I will say it before men and before God, it is actually an illegitimate government. If that government is unable or unwilling to do that which they should do, then they should vacate office, either willingly or we force them out of office. And I say those things kwa madhabahu, nikimcha Mwenyezi Mungu, na nikipatiana heshima kwa viongozi wote. Mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi nĩwaweta kana Akenya ngalĩko mbingĩ ta mekũĩa ũtongoi mwaĩlu, o ta ũu amathuthya ene nthĩ kũendeea kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwĩkĩa saii sya ũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. Ĩseso ĩla ĩnambĩĩswe nĩ ndongoi ya Azimio Raila Odinga ya kwosany'a saii sya ene nthĩ milioni 15 nzikaĩonĩ sya kũmũvathũla ũtongoinĩ William Ruto. Tunapiga makelele because mwenye ako kule uongozini yule alichukua uongozi kwa njia hazijulikani, amefunga masikio. Tukiongea, hasikii. Wananchi wakilia, hasikii. Na yeye mwenyewe anasimama mbele ya kanisa kwa madhabahu, yeye mwenyewe. Na anasema, "Within 100 days, nitapunguza gharama ya maisha, nitapunguza bei ya unga, nitafanya hivi." What kind of a leader are you? Mũnyanyae kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua Charles Nguna nake nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ta ĩendee na ĩyotũla mũtĩ ndongoi sya Kenya Kwanza kwa kĩla ũkũweta ta vena vata wa kũĩkĩĩthya kana ngarama ya mĩkalĩle nĩyatheea. It's time to stop blaming each other, blaming the last regime. Take great responsibility, because we cannot just come here to pretend Kenya is fine. We are really struggling economically. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Kũngĩ, seneta wa Makueni Daniel Manzo nĩwasya kana silikalĩ nĩyo yaĩle ũtũlwa mũtĩ kwa kũnenga volisi mwanya wa kũtũmĩa vinya kũvalany'a ene nthĩ ala manatwaĩĩasya maandamano, kũu akĩweta kana yĩu nĩ ĩkosa ĩtonya ũtuma ona Mũsumbĩ William Ruto asikatĩwa kotinĩ mũnene wa ICC. O ĩngĩ, Manzo nĩwaweta kana ũneeni wa minista wa mũvea wa ũtandĩthya Moses Kuria kwĩsĩla mĩtandao, o vamwe na kũweta kana nĩmekũmbany'a makundi amwe ma andũ makanange maandamano nĩ mavĩtyo manene ala matonya ũtuma asikatĩwa. Manzo aneena ũu kyathĩnĩ kya kĩkanisa nĩ kũya Kĩlũngũ Kaiti Makueni, na Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Nthĩnĩ wonanany'a na andĩki ma maũvoo kyathĩnĩ kya kwambatw'a ndeve kwa mũtavany'a ũmwe kanisanĩ wa AIC Kĩlũngũ sub-kauntinĩ ya Kaiti, seneta wa Makueni Daniel Kĩtonga wa Manzo nĩwenda silikalĩ yĩtĩkĩle makosa mayo ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya kĩmwana kĩmwe kĩla kĩnaathiwe na kĩsasi na kũtiwa nĩ thayũ sokonĩ wa Emali mũthenyanĩ wa maandamano, akĩmĩtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũtũmĩa vinya kwanangany'a maandamano na ala nĩ haki ya mwene nthĩ kwĩanana na katiba ka Kenya. Nenda kwasya andũ ala manooaiwe Mlolongo na mwanake ũla ũnooaiwe Emali, andũ ala manamũaie nĩmesĩwe na nĩ asikalĩ na manatũmĩie isasi sya polisi. Na kwondũ ũu, serikali ĩneekie naĩ kũaa syana isu, andũ vatanaĩ maandamano na andũ manaendete maũndũnĩ moo. Na kwondũ ũu no mpaka serikali yose mwanya kwĩtĩkĩla kana nĩyo ĩ makosa, na President Ruto nĩwe mwene makosa ma kũtũma polisi ĩkooya Kenya. Manzo nĩwaweta kana ũneeni wa Moses Kuria, ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya vaa Kenya, wa kana nĩmekũvanga ũndũ mekwanangany'a maandamano ala mavanĩĩwe kyumwanĩ kĩĩ tũkwata, nĩ ũndũ ũtonya kũanany'a na ũaani wa makundi kana genocide. Na vala waweta kana ndongoi ĩno vamwe na Mũsumbĩ Ruto nĩmaĩlĩte kũsikatĩwa kotinĩ mũnene wa nthĩ yonthe wa ICC. Nenda kwasya kĩla kĩendee Kenya katĩkatĩ wa mbaĩ ya Nzaluo na Kalenjini kĩtawa genocide, na nĩ kĩndũ kĩthũku mũno, na andũ nĩmasitakiawa. Na Minister wa Interior Bwana Kindiki no mpaka amanye kana maendee na kũtũla mĩao kwa kũkitanĩthya mbaĩ isu ilĩ. Na nasye kĩĩ kĩvangĩtwe kwa andamanwa ĩngĩ. United Nations nĩsapotĩie Kenya, na yasya katiba ka Kenya ti kaũngamye, na kĩlungu kya 37 kĩla kĩtĩkĩlĩtye maandamano kĩtũmĩkaa nthĩ yonthe. Kwoou Kenya ndĩ ũndũ ũũngamya maandamano. Nzĩa ĩyo moosie mekwasya nĩmapĩndũie mwendo, na yanenganwe nĩ mũndũ kwĩtwa Moses Kuria, waziri ũmwe wa President Ruto, asya kana we mwene nũnũvangĩthya makundi malikĩle na matũmĩsya andũ ala me katĩ ka maandamano. O nayo ĩsu nĩ kosa ĩnene yĩtawa genocide ya kũaa andũ kwa kĩkundi kĩmwe ĩũlũ wa kĩngĩ. Na kwondũ ũu, mbaitĩ sya Kenya na katiba ka Kenya ti kaũngamye, lakini asu onthe, twambĩĩa na mũsumbĩ na andũ make, nĩmaĩlĩte ũsitakiwa katika koti mũnene wa dunia. Nĩwenda Mũsumbĩ Ruto ndakatũmĩe volisi kũũmĩsya aandamani, kũu akĩweta kana mũsikalĩ ũla ũnathie mwene nthĩ nĩwaĩlĩte kũsikatĩwa na kũkomana na mĩao. Kwoou, Bwana Ruto, eka kũtũma polisi ĩkoaa ene nthĩ. Ekana na polisi ĩendee na wĩa wayo, na ũyĩekana na Azimio ĩendee na wĩa wayo, na vai mũndũ oĩwa kĩndũ kana mũndũ eũmĩw'a. Na mathayũ ma andũ asu matamba kwaa mana, no mbaka mũndũ ũla ũneekie kĩndũ kyu asikatĩwe we mwene, ũla ũnakwete vuti, na ũla ũnamwĩie naende akanange maandamano. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, Kaiti, kaunti ya Makueni. Kũngĩ, ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ungu wa Raila Odinga nĩminĩte kwĩyĩava kana kyumwanĩ kĩĩ nĩ kũtwaĩĩsya maandamano kwambĩĩa Wakatatũ nginya Wakatano ta nzĩa ĩmwe ya kũsukuma silikalĩ yĩw'e kĩĩo kya mwene nthĩ na yĩithesya ngalama ya mĩkalĩle, katĩ wa maũndũ angĩ ala ngwatanĩo ĩĩ ĩkwendekethya. Kavindanĩ kau, nayo silikalĩ ĩtongoew'e nĩ President William Ruto na minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Professor Kithure Kindiki, nĩmathanie kana vai maandamano meũtwaĩĩw'a, maiweta kana maandamano ma kyumwa kĩvĩtũku nĩmaetie ikw'ũ na wanangĩko wa malĩ mũnene. Ĩkũlyo nĩ atĩĩ, maandamano aa ma Azimio makaendeea kana silikalĩ nĩĩkũũngamya maandamano asu? Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Mĩkinangano ya maandamano ma ũvinzani ĩla ĩnakũsĩĩwe Ũkamba Wakatatũ ũvĩtie yũkĩlilye mokũlyo maito kũkonya ũtheu wa mĩvango ĩĩ ya Azimio. Ũkambanĩ wa Mũlolongo nĩvo mũlati wa mabilioni ma mbesa lelũ wa Expressway ũneekĩiwe nza nĩ mbũlĩli ila inaĩ maandamanonĩ ano na kũete wasyo wa vakuvĩ silingi milioni 700. The damage only done on the expressway could be anything up to, for that short period of time, could be anything up to $5 million. The same citizens who are saying we want to reduce the cost of living are the same ones who are going to pay. The government of Kenya is going to pay using taxpayer money. Kuma Mũlolongo ĩkinya yĩĩ ĩnakũsĩwe Masakũ, mĩsemban'yo ya volisi na ene nthĩ ala maneyumĩlĩtye kũandamana. Wathi o ta ũũ ĩngĩ ũnaĩkw'a Makueni mũsyĩnĩ wa Wote, vala maofisa ma ũsesei mateneĩtĩkĩlya ũmbano wa ndongoi sya Wiper ũitwaĩw'a mũsyĩnĩ wa Wote. Ĩndĩ sokonĩ wa Emali nĩ lelũnĩ mũnene wa Mombasa kũka vaa mũsyĩnĩ Nairobi, maũndũ manatũlũnganile mũno na kũtuma vethĩwa na mĩsemban'yo ĩte na kĩthimo katĩ wa volisi na ene nthĩ. And surely this cannot be acceptable. I think we also made it plain when we issued the last statement, which was read by the Honorable Martha Karua, that individual policemen and women who use excessive force will be held liable individually. Vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Azimio yĩneevanikiwa kũtwaĩĩsya maandamano na ũmbano kĩwanzanĩ kya Kamũkũnji. Raila aiweta anaakĩĩie kĩthetheesyo kũsũvĩa aatĩĩi make kuma maeonĩ mavyũ ma volisi ala Raila ũkũweta manaĩ na mĩvango mĩthũku. Late last night, we received intelligence of a most heinous plan by Kenya Kwanza to ferry armed goons who would attack peaceful attendees of our rally in Kamkunji. In order to protect our people and avert more injury and loss of lives, we have taken the strategic decision not to proceed with the rally at Kamkunji grounds this afternoon. Ũtee na wanangĩko wa malĩ na kwakanw'a kwa myaki malelũnĩ, amwe ma ene nthĩ mĩatĩanĩonĩ ĩĩ nĩmanatiwe nĩ thayũ na aingĩ angĩ yu maendee kũkangĩwa maũmĩsye masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Masakũ na Wote. Ndongoi sya Azimio ithiũũkĩte kũmakiakisya nĩsyumanĩie mũtuo wa volisi wa kũtũmĩa vinya na kũũmĩsya ene nthĩ mĩatĩanĩonĩ ĩno. And the supreme law of the land is our constitution, which guarantees the freedom of peaceful demonstrations. provided wananchi are unarmed. And it is clear, vijana tumeona hakuna ambaye alikuwa anabeba silaha, hata hakuna aliyekuwa na mawe. Serikali gani inatuma polisi wake kupiga watu risasi kwa kichwa na kifua? Hiyo ni nia ya kuua. Na tushagundua ya kwamba Ruto ako na squad. Si alisema ameondoa ile squad ya zamani? Ameweka yake squad ya mauaji. Ituĩ sya silikalĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ayumbe Vincent Musyoka Kawaya na Nimrod Mbai nĩmawetie wanangĩko ũla ũnakũsĩwa Ũkamba wĩna kĩanda, na ekali ma kĩsio kĩĩ maiweta ũetiwe nĩ nguthu ya mbũlĩli ila inaĩvĩtwe na kũkuwa kuma isionĩ ingĩ mũsyĩ Nairobi siete wanangĩko Ũkamba. Nyinyi mnataka Ruto akae chini atutafutie maji ama mnataka azunguliwe na watu kumwandamania? Awachane na yeye, atutafutie maji. Kwa hivyo wale Wakamba wanaenda kuandamana wanapaswa wapimwe akili. The day before maandamano, there was no single hotel ambayo ilikuwa na room Machakos. Watu walibebwa kutoka Kibera. Watu walibebwa kutoka Dandora. Mmoja mmoja, kila mtu anaingia kwa basi, anaelezwa anaenda kulala kwa hoteli gani. Sisi hata wakati polisi inangojea katika roadblocks, mabasi, vijana walikuwa tayari washaenda mmoja mmoja, wamelala kule Machakos, wengine wamelala kule Mlolongo, wengine wamelala Emali. How do we live in a country where leaders can wake up one day and terrorize everyone? Who is above the law? It is about time that Raila Odinga is held accountable for his actions. Yu silikalĩ yĩweta nĩyĩwie ũvyũvu ũno na nĩkũsiĩĩa maandamano aa ma ũlei maitwaĩĩw'a ĩngĩ kyumwanĩ kĩĩ kyũkĩte. Vale kũweta syĩko sya oyu mĩtũkĩ nĩ wonany'o kana maina kĩanda na maũndũ ma mwene nthĩ wa kawaida, ateo nĩ makinya ma Raila ma kwenda aninĩĩsye ma ũsilikalĩnĩ. The people of Kenya are ready to defend their democracy and to defend our country and our government against those who want to use anarchy to stage a coup in this country. I am asking Kithure Kindiki, put your foot down. Enough is enough. Governments come and go. 5 years, there is a new government. 10 years, there is a new government. But the country will remain here. And we must have something for our children to inherit. And therefore, even as we differ as politicians, even as we differ at our levels, we must not ruin the country. We will not allow any violent demonstrations ever again in the Republic of Kenya. Na mwenye anataka kujaribu, ajaribu. Nimesikia wengine wamesema wataendelea. Tuko tayari. Na tunasema rais wetu tunakuunga mkono 100 kwa 100. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Ulikula kiapo ya kwamba utalinda katiba, utalinda Wakenya na mali ya Wakenya. Huyu Raila Odinga amekuwa nani? Anaua watu, anaharibu mali ya watu, rais wetu. Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini, hiyo maandamano haiwezekani. Na hiyo barabara umeenda, mimi nataka nikuhakikishie, mimi niko na wewe macho kwa macho, tutakutana. Ĩndĩ ateti ma ũlei maikwĩw'a ndeto ino ona vanini. Nĩmevĩtie kana kwĩ kwiũ na kwĩ kweũ wathi ũũ wa maandamano kyumwa kĩĩ kyũkĩte wĩinwa o mũno kwanza savalĩ itatũ, wa katatũ ũkĩte, wa kana na wa katano, kũmĩsukuma silikalĩ yĩthukĩĩsye kĩo kya mwene nthĩ na vayĩthĩwa wia kana kũsyoka ĩtina ona vanini. We announce that our protests will resume on Wednesday, 19th July 2023. Na itaenda Wednesday, Thursday na Friday. Kwa hivyo wasituue, msiharibu mali kama vile gavana amesema, lakini maandamano inaendelea. Na wakiona kama wanasema tumefanya maovu, tumekiuka sheria, tuko tayari kushikwa na kupelekwa mahakamani. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũyumbe wa kĩtui kya umĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai nĩwakany'a ngalĩko ya ũlei ya Azimio ĩũlũ wa maandamano ala aweta ta ma wanangĩko kũleana na ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, aimatavya methĩwe meyũmbanĩtye kũvalanw'a. Mbai nĩwaweta maandamano ma Azimio kyumwanĩ kĩĩ Wakatatũ nĩmanatiie andũ kauta me akw'ũ na malĩ ya lato mũnene yĩ mbanange, na mũno isionĩ sya Masakũ, Mũlolongo na Emali. Nĩwaweta atongoi ma ũlei nĩmanaĩvie ene nthĩ kwĩsĩla kwa mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na ala manakuiwe kũtwawa isionĩ kĩvathũkany'o Ũkambanĩ kũtwaĩĩsya maandamano. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Aineena na andĩki ma maũvoo kũya Athi River kaũndĩnĩ ya Masakũ, mũmbunge ũũ wa Kitui East Nimrod Mbai nĩwaĩkĩĩthisye Akamba kana vai maandamano metwaĩwe ĩngĩ ĩlembetanĩ yĩĩ, nũndũ kũũ nĩkũete wanangĩko kwa malĩ ya Mũkamba. Kĩu kyakwete fujo, kĩu kyovurugana, tĩĩvindya vakw'e mũndũ ĩngĩ Ũkambanĩ, tĩĩvindya nduka ya kĩveti ĩngĩ Ũkambanĩ ĩvunzwe, tĩĩvindya kĩndũ serikali ĩtwakĩe kyanangwe nĩ mũndũ ũnengiwe mbesa akua mamwana kuma nza Ilovi anengetwe mbesa oke kwananga syĩndũ Ũkambanĩ. So twenda kwasya nũndũ volisi nĩtwonie nĩmothũkũma wĩa woo, lakini wĩa wa volisi ũkwĩtha wĩna vinya nũndũ mwĩtũmĩa isasi live kwathanga andũ. Na andũ aa nũndũ makũna kĩĩ kĩsiasa kwĩũkua mamwana makwete Ũkamba moke moae aa mwaitũ, syana nini, kũvunzya syĩndũ sitũ. Mbai nĩwaweta kana maandamano ala manatwaĩwe kĩsionĩ kĩĩ kya Ũkamba na Kenya kwa ũnene Wakatatũ mũthelu manaetie wanangĩko mwingĩ, ayumbũla kana Akamba mayĩsa ĩkonany'a na maandamano na kĩla kĩnakũsĩiwe nĩ andũ mate ma kũu kũetwe nĩ kenda kũthothea ithokoo vaa Ũkamba. Nĩtũmanyie Yumatano ĩthelu ve andũ manengiwe mbesa makua mamwana meete ũka kuma Ilovi, meete Mũlolongo, matwaa Emali, matwaa Masakũ. Mamwana asu matwawa ku, meendie kũvika methĩa taoni syĩ na mũuo, na mavika manthĩ ũvunzya syĩndũ, mavunzya matuka, iveti, andũ momĩsw'a, andũ moawa, mananga malĩ ya serikali, ĩla mĩjengo ya serikali, valavala ila siendee expressway. Ĩngĩ, mũmbunge wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩwakũnie vanene President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, aiweta ta we wĩthĩĩtwe ainenga ũkalĩko ũũ wa ũlei ilovia nĩ kenda kũĩva amũika kũthokoanĩa silikalĩ ya oyu ya William Ruto, na kĩĩ mayĩsa ĩtĩkĩla ĩngĩ. Ithyĩ ta andũ ma siasa, nyie mwene Nimrod, ta mwanasiasa wa Ũkambanĩ, anaenda kũnenge warning anasiasa ala mokũnaa kĩu kũvika sua mamanye nĩtumaalile na tĩ athũku mbee woo katika kĩndũ kĩu makwenda ũkũna. Twĩtĩkĩla mũndũ mũsakũa Ũkambanĩ kũtũmĩka na andũ maumĩte nza kũkua mamwana ma kuma nza moke kwete kaũ Ũkamba tũsyaisye. Mbai nĩwatũmĩe ĩvuso yĩu kũkany'a ũlei kana ĩthaũ yĩu mekũthaũka nĩmaisĩ mũno mbeange woo, na nĩ kenda mamanye nĩw'o mĩatĩanĩo ĩla ĩvanĩĩwe ũtwaĩwe kyumwanĩ tũendete nĩmeyũmbanĩtye ũkomana namo. Aiweta mo nĩmeyũmbanĩtye ũtetea malĩ yoo na kũsiĩĩa wanangĩko ĩngĩ ũikatwaĩwe. Ithyĩ nĩtũkumaala ene, tĩsũvĩe aa mwaitũ, tĩsũvĩe aa nau, tĩsũvĩe malĩ itũ ene, na tũsũvĩa syĩndũ ila serikali ĩtwakĩe syĩkaanangwe nĩ mwanasiasa. Aũme twĩ athũku mbee wenyu, mũikakengwe nĩwe, na nĩtũũkomana nenyu kĩwanzanĩ. Aiminũkĩlya Mbai nĩwakũlya mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba yĩiketĩkĩle o na vanini kũkonea na maandamano. Aiweta aa ti maandamano, ĩndĩ nĩ kwĩkĩa mũisyonĩ mathayũ ma ene nthĩ na wanangĩko va Kenya. President eno ala wake ta mũsumbĩ nĩ mũndũ ũtũngĩanĩa nthĩ. Ala makwandamana nĩ make, ala movũwa nĩ make, ala makwĩkwatwa nĩ make. Lakini nyie Nimrod nĩ Mũkamba, ndi president wa Kenya. Kũu kĩla nene kĩkũmĩsw'a nĩ Mũkamba. Mũsumbĩ kĩla ũkwĩka nakũna kĩla kyake ta mũsumbĩ. Lakini ndivindya kĩveti kya Mũlolongo kyumĩte Kitui kĩna nduka ya manyanya Mũlolongo kyũawe nĩ kwĩthĩa aĩ volisi kana kyaũ. Hapana, kĩĩ kĩũlikana president vandũ. Kĩĩ kĩlikana ta Nimrod, ta mwanasiasa na ngũmbaũ ya Mũkamba. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Ũla watũa e mũyumbe wa Kĩlome na wolotetwe kwĩthĩwa mwene kĩvĩla nzamanĩ ya ũkava wa maũndũ ma kĩw'ũ wa Tana Athi Water Works Development Agency nĩwendie ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kwĩvathana na kwĩlikya maũndũnĩ ma maandamano mekũete ikw'ũ, kũũmĩsya andũ na kũete wasyo wa malĩ ya ene nthĩ ma Kenya. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩla kĩendeeie ndũanĩ ya Mũaanĩ, kĩlio mbunge kya Kĩlome, kaũntinĩ ya Makueni, Regina Ndambuki nĩwendie ndongoi ndongoi sya Azimio OKA kwĩvathana na ũteti wa kaũ ũla walea ũsiw'a ũtonya kwĩsa kũlikya ithokoo va nthĩ ya Kenya. O ta ũu Regina nũthuthisye Akenya kũeka kwĩlikya maandamanonĩ matonya kũũmĩsya kana kũmekĩa mũisyonĩ. Ken Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nũthĩ ũnanengiwe kĩvalũa kya kũtongoesya maandamano ma mũuo ĩlembetanĩ ya Ũkamba ma kũsukumĩa silikalĩ ya Kenya Kwanza kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle va nthĩ ya Kenya. Mũmbunge ũũ wa tene wa kĩlio mbunge kya Kĩlũme kauntinĩ ya Makueni, Regina Ndambuki, nĩwenda Kalonzo kwĩvathana na maandamano ala methĩĩtwe maivĩndũka na kũtw'ĩka kĩtumi kya ene nthĩ kwanangĩwa malĩ yoo, kũvikĩa angĩ kũtiwa nĩ thayũ. Vaenda ngwatanĩo ya Azimio OKA kũnenga President William Ruto ĩvinda ya kũthũkũma Akenya, na vandũ vake maivanga kwondũ ũsakũani ũla wĩ mbee. What kind of Kenya are we leading to? I am appealing to mtoto wetu anaitwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo, you are Christian. You have a name in Ukambani. Wachokana na Raila anakuharibia jina. Kwa sababu wao Wakamba wote wamekufa wengi hivyo. Kalonzo, their blood will haunt you. Am I right? Innocent people. Yu tũmwĩlie vaa mũyũka kũawa mwĩle mana. William Ruto alichaguliwa hata akiwa alipita aji, he is the president of Republic of Kenya until the next 5 years. Onakwa no nĩyũmbanĩtye myaka 5. Ndisa kũwa Zambia nĩ kana kwate kĩvĩla. Ndambuki ĩngĩ enda mbaĩ ya Mũkamba kwĩvathana na maandamano ala ngwatanĩo ya Azimio OKA ĩvĩndũie ĩkinya, na kyumwa kyũkĩte kwĩthĩwa yĩimatoisya kwa mĩthenya ĩtatũ kĩatĩanĩsyo, Wakatatũ, Wakana na Wakatano. Mũkwangũlany'o mũvyũ yĩkwatiwa katĩ wa ngalĩko ya ũlei kavindanĩ ka maandamano aa na silikalĩ ĩtina wa President William Ruto kũava ndeĩsa kwĩtĩkĩla maandamano kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wake kwa Akenya. Bishop, you are here. Please call Kalonzo Musyoka. Mwambie Kalonzo tunampenda. Atachafuliwa, ataharibiwa jina na Raila Odinga. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnasema mnataka arudi kwa kanisa. Atokane na hii mtu. I'm sorry. Hata akiwa there is somebody from Raila Odinga's, please tell him, watoto wa Raila walikuwa nyumbani, wengine ng'ambo. Wakamba wameuawa pale. Na wameuawa na watu wa nje. Na sisi hiyo tunasema hatuwezi. Na hakutakuwa maandamano tena Ukambani. Mjue hivyo. Nyinyi mnataka maandamano? Nani anasema hataki maandamano Ukambani? Mũyumbe wa Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni Mwengi Mutuse, ũla wĩ mwalĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, nake yosa mũkondo ũũ wa kũkosoa maandamano. Maandamano ala methĩĩtwe mailikĩla kalenda ka kĩla wiki ka masomo ka amanyĩw'a kĩlasinĩ, amwe maiteea masukulu. Maikĩa maandamano na angĩ kũema kwĩthĩwa na ĩvinda ya ũsoma kĩla ĩvinda maandamano matwaĩwe vakuvĩ na masukulu moo. Teachers, whatever you do in this sports, in teaching, in everything that you do about education, do not allow politics to infiltrate our education sector, because that is the future of the country. And for everything that we do as leaders, as politicians, whether you are the president, whether you are in the opposition, we remember Article 10 of our constitution. One of our values and principles of governance is patriotism. We can have problems with the government. Governments come and go. 5 years, there is a new government. 10 years, there is a new government. But the country will remain here. And we must have something for our children to inherit. And therefore, even as we differ as politicians, even as we differ at our levels, we must not ruin the country. Let's differ with the government and let us preserve the country, because this kid deserve to inherit a better country from us than what we found. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Ken yĩtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanĩe na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩwĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩyo ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Muima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kũrungũnĩa kura nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendeeye ĩmwe. Ĩtina wa syĩko sya ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila kũendeea na kwongeleka kĩsionĩ kya Daystar Athi River, yu silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na maovisa ma ũseseĩ nĩkwĩkĩa mawalany'o me mwanya ma kũsyĩmana na andũ ala methĩĩtwe maithoosya ndawa isu sya ũmila kwa amũika na kũtuma aingĩ moo manangĩkĩa ndawanĩ isu. Ũu nĩ kwĩanana na ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti, ũla waneena kavinda kala wavika kanisanĩ wa Marymount nĩ kũya Lũkenya. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsye ngewa. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ndaneenea kanisanĩ wa Marymount, ũla wĩ Daystar Athi River, kauntinĩ ya Masakũ, nĩwathana kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũseseei na kũtetheanĩsya na maovisaa ma ũseseei kũsyĩmana na andũ ala methĩĩtwe maita ndawa kwa amũika na kũthotheea ũvungũlu wa mũuo. Pia ingine, floodlights, Kirima, you are here. Watu wananyongwa. We did that for Machakos, the university in Machakos. Let us do it here. In fact, priority ni wapi? Ni hapa. Na wale wanauza madawa ya kulevya hapa, mjue chuma chenyu kimotoni. We cannot have our children continue dying. Mtoto anajinyonga, anajiua kwa sababu ya nini? Mihadarati. Come on, you guys, eh? Ukiuzia wa wengine, jua hata wako watakuja kukunywa. Let me tell you, it will happen. And we have seen it in life. Tumeona katika maisha, ukifanyia mtu vibaya, ujue hata kwako siku moja itafanya nini? Itakuja. Tuache kuuzia watoto wa watu madawa ya kulevya. Nake mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, na MCA wa Kĩnani Mathatanĩ, maikanĩa amũika nũndũ wa kwĩkonĩa maandamanonĩ ma kũete wanangĩko, mayumbũla ona ethĩwa ene nthĩ mena ũthasyo wa kũtwaĩĩsya maandamano, vaina vata wa kwananga malĩ ya ene nthĩ. I keep on saying, talking is important. Hawa wakubwa wetu wakae chini waongee. Na mimi nikisema wakae chini waongee, watu wanafikiria Wavinya anaongea vibaya. Let me tell you, at the end of the day, result itakuwa wakae chini wafanye nini? Waongee. So the earlier they talk, the better. Isn't it? Before we destroy ourselves as a country. Tunaomba, badala ya tusubiri, kwa sababu ukiangalia vile hao viongozi wetu wameshikana, kutakuwa na maafa. Na hatuwezi penda watu wetu wakufe. Tunaomba tu waweze kuongea wale kabla tufike hapo, at least tuone ni jinsi gani tunaweza fanyia nchi yetu, kwa sababu venye tunaendelea saa hizi tunaenda kupata nchi yetu mahali pabaya. Viongozi wetu wakae chini, watupatie mwelekeo. Kama kuna shida, hakuna mwenye hawezi kosea. 'Cause for sure if we go as per the finance bill, venye inasema saa hizi, mjue bei mahali imefika, hiyo finance bill haijakuwa affected. So we are expecting bado maisha iende juu, hiyo finance bill ikipitishwa. When there is peace, it shall also be well with you. So andũ ma Masakũ, let's seek peace for Machakos County. Maana Machakos ikiwa nzuri, hata sisi tutaendelea vizuri. And mambo ya unga haijaanza kupanda saa hii, wambĩĩe o vandũ, and we must take the necessary steps to correct the state of our economy. Kwenda kuchoma watu, kupoteza maisha, it will not bring down the cost of unga. So let those who are concerned dialogue and we look for alternative way ya kutengeneza uchumi wa Kenya. Tukichoma, tunaharibu. Maana gavana asovya vandũ, mwoka mwandamana mwananga, ataanza kutafuta pesa ingine. So let's be peaceful, and especially kwa andũ ma Kĩnanie na ala angĩ ma Masakũ, for the sake of our governor, twĩnthe andũ ma mũuo na Masakũ twĩsĩkĩe because of peace. Kĩĩ kyathĩ kĩ mwanya kya ũthaithi kĩla kyatwaiwe kanisanĩ ũũ wa Marymount, ũla wĩ Daystar, kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Daystar, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela yĩtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩũtũngĩa mũvea mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa waendania naitũ. Mũvea mwanya kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo, mevo andĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda nũndũ wa ũtwalĩlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga nĩũtia mokonĩ make Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩwĩoo kyaĩlĩte.